Cześć, witam Was na kanale Rootblock i zapraszam Was na recenzję Poco F8 Ultra, czyli zabójcy flagowców, który faktycznie może z dumą nosić taki tytuł. Zapraszam na recenzję. Zaczynamy sobie oczywiście od wyglądu samego urządzenia i muszę przyznać, że jak dostałem Poco F8 Ultra na testy, to zaciekawiły mnie dwie rzeczy. Pierwsza, niestandardowa obudowa, a druga, dźwięk przy współpracy z firmą Bose. Zaczynam od tej obudowy, dlatego że Poco F8 Ultra występuje w dwóch kolorach, czarnym oraz niebieskim. Dlatego że czarny jest to po prostu szklana obudowa, natomiast niebieski jest dużo ciekawszy. I to jest materiał, który jest sztuczną nanoskórą według specyfikacji producenta i ma imitować jeans. I rzeczywiście, jak sama nazwa wskazuje, Denim Blue imituje nam jeans, natomiast nie jest to w żaden stopniu użyty jeans. Jest to struktura, która imituje skórę, natomiast robi to na tyle udanie, że rzeczywiście możemy się nabrać. Na pierwszy kontakt z telefonem mamy wrażenie, że w ogóle telefon klei nam się trochę do rąk, natomiast w momencie, kiedy już trochę go poużywamy, ta pierwsza warstwa się trochę zetrze, no to on jest rzeczywiście przyjemny w dotyku i chwycie, a dodatkowo nie palcuje się i świetnie leży w dłoni. Chodzi tu po prostu o to, nawet kiedy macie spocone ręce, to telefon nie jeździ, nie macie obawy, mimo tego, że on jest dość duży, że wypadnie Wam z dłoni. No i dodatkowo to też pełni funkcję ochronną. Prywatnie wybrałbym raczej czarny, dlatego że to jest chyba zbyt duża egzotyka, jeśli chodzi o to, jak wygląda ten telefon. Natomiast przyznam szczerze, że fajnie, że eksperymentują, jest coś nowego, jest coś innego i to może się podobać. Podoba mi się także umiejscowienie wyspy aparatu, dlatego że jakby obudowa okrywa trochę tą wyspę i przez to nie mamy wrażenia, że ona bardzo mocno wystaje z tyłu obudowy. Telefon i tak jest dość ciężki, bo waży ponad 200 gramów, natomiast nie ma tutaj walki o szczupłość i fajne jest to, że ta wyspa po prostu przesadnie nie wystaje. Drugą rzeczą jest Sound by Bose. O co chodzi? Jest to telefon, który ma system dźwięku 2.1, czyli macie głośniki stereo i subwoofer. I to, jak gra Poco F8 Ultra, muszę przyznać, że robi duże wrażenie. Porównywaliśmy go z różnymi flagowcami, czy to Samsungiem, czy to iPhone'em, czy innymi urządzeniami z Androidem i muszę Wam przyznać, że ten dźwięk, który wydobywa się z tego telefonu, jest naprawdę przestrzenny. Dodatkowo system 2.1 jest wykorzystywany na przykład w grach i rzeczywiście słyszycie, grając, z której strony nadchodzi na przykład Wasz przeciwnik. Robi to niezłe wrażenie, natomiast trzeba sobie też odpowiedzieć na pytanie, jak często będziemy korzystać z tak dobrych głośników w smartfonie. Jednak moda na to, że wchodzimy z grającym telefonem do tramwaju czy autobusu, raczej minęła. Po ulicy też nie chodzimy z odpalonym dźwiękiem na maksa, więc tak naprawdę tylko i wyłącznie w domowym zaciszu będziemy w stanie wykorzystać ten dźwięk. Natomiast poczujecie różnicę, rzeczywiście przestrzenność dźwięku, różnica pomiędzy wysokimi i niskimi tonami jest tu bardzo słyszalna i jak na smartfona naprawdę dobrze to gra. Sam telefon jest bardzo dobrze wykonany i dodatkowo ma oczywiście metalową, aluminiową ramkę dookoła. Mamy do czynienia tutaj z flagowcem, więc rzeczywiście jest flagowe wykonanie. Po odblokowaniu naszego smartfona przy użyciu na przykład skanera linii papilarnych, który działa bardzo dobrze, zobaczymy ekran, który ma aż 6,9 cala. Poco F8 Ultra jest telefonem dużym. Da się go obsługiwać jedną ręką, ja mam dość duże dłonie, natomiast i tak wymaga to trochę przesuwania. Więc jeśli macie mniejsze dłonie, pomyślcie o tym tyle, który jednak jest bardziej antypoślizgowy niż klasyczne szkło. Jeśli chodzi o ekran, mamy tutaj OLEDa, który ma odświeżanie 120 Hz i maksymalną jasność 3500 nitów w piku. Natomiast typowa jasność to 2000 nitów, która jest wystarczająca, żeby czytać te treści nawet w bardzo mocnym słońcu. Ekran jest bardzo dobry, ma wsparcie dla HDR10, pokrycie barwowe DCI-P3, no i oczywiście wsparcie Dolby Vision. Więc kąty widzenia, oglądanie materiałów, filmy, tutaj wszystko naprawdę wygląda bardzo dobrze, jest flagowo i nie mam się tutaj do czego doczepić. Poco chwali się także, że nowy ekran zużywa 19,5% mniej energii niż w poprzedniku, więc ma to przedłużyć także żywotność baterii. Jeśli chodzi o specyfikację, jest tutaj flagowo i nie ma mowy o żadnych kompromisach. Mamy oczywiście Snapdragona 8 Elite generacji 5. Ten procesor jest wsparty chipsetem Vision Boost D8 i tutaj Poco chwali się, że ciągle nawiązuje do graczy, pamięta o nich, w końcu ta marka wywodzi się z telefonów gamingowych, więc mamy tutaj wsparcie aż do 120 klatek przy rozdzielczości 1,5K podczas gier. Są gry specjalnie optymalizowane na Poco, które wykorzystują w pełni potencjał tego telefonu. I tak na przykład w Koda możecie zagrać tutaj właśnie z podbiciem ilości klatek. Macie też wsparcie HDR-u, więc tutaj gry wyglądają naprawdę dobrze i nic tutaj się nie tnie. Dodatkowo telefon występuje w dwóch wersjach, 12256 oraz 16512. Mamy tą flagową, czyli 16512. Wbrew plotkom nie ma tutaj terabajtowej pamięci, natomiast tak uważam, że 512 wystarczy. Jest oczywiście LDDR5X i jest UFS 4.1, więc jest flagowo. Jeśli chodzi o samą nakładkę HyperOS w wersji trzeciej, jest Android 16, więc wszystko co najświeższe macie zainstalowane na telefonie. O nakładce nie będę mówił, bo już wszyscy to znają.
natomiast jest bardzo rozbudowana i daje pełne możliwości personalizacji. Każdy aparat w Poco F8 Ultra, a jest ich 3, mimo tego, że tutaj widzicie wyspę z 4 oczkami, to czwarte oczko pełni zupełnie inną funkcję. Tam macie mikrofon oraz sensory, natomiast fotki robią 3 obiektywy i każdy z nich ma 50 megapikseli. Główna kamera Light Fusion 950 jest to dokładnie ten sam sensor, który jest używany w Xiaomi 17. Więc mamy tutaj do czynienia z naprawdę dobrym obiektywem głównym, który potrafi robić super zdjęcia i jest dodatkowo optycznie stabilizowany. Przeszedłem się trochę po mieście i porobiłem parę fotek i muszę przyznać, że główny obiektyw naprawdę daje sobie świetnie radę. Nie rozumiem za to zabiegu z szerokokątnym obiektywem, on jest tutaj 0,7 i różnica pomiędzy głównym oczkiem a szerokokątnym jest na tyle mała, ciężko mi powiedzieć, że wolałbym użyć szerokiego kąta, ciężko znaleźć taki scenariusz, bo zrobię zdecydowanie lepsze zdjęcie obiektywem głównym, a różnica jest naprawdę mała. Fotografowałem na przykład choinkę na jarmarku świątecznym, macie porównanie szerokiego kąta i zwykłego, ta różnica jest na tyle mała, że szkoda mi po prostu tracić tych możliwości głównego obiektywu, bo różnica w szczegółach, bo różnica w kolorach, bo różnica generalnie w jakości i odbiorze tego zdjęcia jest na tyle duża, że lepiej użyć po prostu obiektywu głównego. Natomiast duże wrażenie robi teleobiektyw, który też ma 50 megapikseli, jest 5-krotnym zoomem optycznym, no i jest to teleobiektyw pierwszy raz użyty w telefonach Poco i on robi naprawdę dobre zdjęcia. Mamy tutaj przysłonę f3.0, więc oczywiście dużo światła potrzebujemy, żeby ta fotografia wyszła, natomiast świetnie wychodzą zdjęcia na 5-krotnym przybliżeniu, rozmycie tła jest bardzo fajne, te zdjęcia są przede wszystkim bardzo dobrze nasycone barwami, nie są przesadzone kolory, to wszystko może się podobać. No i to jest ekwiwalent ogniskowej 115 mm i ten obiektyw robi naprawdę bardzo fajne zdjęcia. Mamy możliwość użycia także 10-krotnego zbliżenia, jest to hybryda, a maksymalny zoom wynosi 100 razy, no i wtedy oczywiście AI nam pomaga i dorysowuje troszeczkę zdjęcia, one wtedy wyglądają sztucznie, ale ten scenariusz może się przydać na przykład na lotnisku, kiedy macie daleko do tablicy odlotów. Obiektyw tele jest także optycznie stabilizowany, więc nawet większy zoom nie jest problemem, żeby zrobić stabilną fotkę. Kończąc temat aparatów, 32 megapiksele na froncie urządzenia do selfie, także w zupełności wystarczające i robiące całkiem fajne fotki. Jeśli chodzi o wideo, 8K 30 klatek, 4K 60 klatek, no i możliwość płynnego przełączania się pomiędzy obiektywami. Jeśli chodzi o działanie, Poco ma także system chłodzenia Ice Loop, który rozprowadza równomiernie ciepło z tyłu obudowy. Telefon potrafi się nagrzeć, natomiast przez system chłodzenia i rozprowadzanie ciepła nie powoduje to zbyt dużego throttlingu podczas większego obciążenia. Na końcu jeszcze bateria 6500 mAh, co jest naprawdę dobrym wynikiem. Ładowanie przewodowe 100 W, ładowanie bezprzewodowe 50 W, jest także ładowanie zwrotne 22,5 W. Więc generalnie z taką baterią jesteście pewni, że ten telefon wytrzyma Wam cały dzień naprawdę intensywnego użytkowania, szybko go naładujecie. No i tutaj co do baterii nie mogę się absolutnie przyczepić, dlatego że telefon wytrzymuje rzeczywiście spokojnie 8-9 godzin na ekranie, nawet przy mocniejszym obciążeniu. No i co najważniejsze, szybkie ładowanie pozwala Wam uzupełnić energię w około godzinę. Nie mogło zabraknąć także takich dodatków jak Wi-Fi 7, jest oczywiście eSIM, mamy tutaj Dual SIM-a, czyli konfiguracja NanoSIM plus NanoSIM, eSIM plus eSIM lub eSIM plus NanoSIM. Mamy także certyfikację IP68, mimo tego, że w plotkach mówiło się o IP69, Poco F8 Ultra ma wzmocnioną konstrukcję, to jednak w oficjalnych specyfikacjach producenta mamy tutaj tylko potwierdzoną certyfikację IP68, co i tak dla większości użytkowników jest zupełnie wystarczające. No i na końcu ceny, i tutaj Poco pozytywnie zaskakuje. Oficjalna cena za wersję 12256 to 2999 zł, natomiast dokładając 300 zł otrzymujecie już wersję 16512, co jak na tą specyfikację i dodatkowo dokładając jeszcze promocję na start, które macie oczywiście w opisie tego filmu, jesteście w stanie kupić telefon, który spokojnie podgryza tą półkę, która jest o 1000 zł wyższa, czyli okolice 4000, a nie idziecie tutaj na jakieś większe kompromisy i naprawdę tutaj w tym telefonie niczego nie brakuje. Dobra robota, podoba mi się to, że producenci z Chin walczą o użytkowników, dokładają nowych funkcji i ten telefon to naprawdę udany debiut w końcówce 2025 roku. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego filmu. Oczywiście sekcja komentarzy jest dla Was. Dajcie mi znać, czy lubicie telefony Poco, bo wiem, że cieszą się one dużą popularnością. Sekcja komentarzy jest dla Was, a my widzimy się już niedługo w kolejnych materiałach na kanale Rootblog. Czołem!